Oke guys, di sini ada jalak surennya guys. Masih muda guys jalak surennya guys. Dan di sini kita coba breeding lovebird guys. Ayo kita lihat guys. Ini kemarin sudah produksi guys, dan anaknya itu ada di sana sudah dipisah guys. Dan ini masih proses penjodohan guys. Nanti kita lihat di video selanjutnya guys. Itu dari anaknya guys. Ini guys masih proses penjodohan juga guys. Dan ini induknya, indukan yang sudah menghasilkan. Ini guys anaknya guys. Ini masih muda.